Hola amiguitos, hoy es el canal de mi papá. Aquí es un lugar muy tranquilo. Mi papá va a pescar porque para los peces aprendan, que la gente tonta no se los coma, para la gente tonta no los pesque. Así, para la gente sobrevivir, para los peces sobrevivan del apocalipsis humano. Para que tengan huevitos para cuando sus bebés peces rezan, ahí se pueden comer. Pero antes que para comérselo hay que dejar que pongan sus huevitos para tener crías. Y los peces son mamíferos porque sí son mamíferos porque ponen huevos. Mira, aquí pegó uno, pegó un pecado. Miren, hay pecado uno. Ya. Y papi, lo puedes levantar porque para tus suscriptores, para vean. Miren. Miren el pescado. Las tuzas su gatita es arcoíris. Bueno, se la enredó al papá. Miren, un pescado. ¿Se la atoró? Oh no. ¿Vieron? Ya se fue. Y se fue. Y ahora, ¿vieron cómo se tratan los peces con tanto cariño? Sí, hay que lavarse las manos cuando ya sujetaste un pescado. Muy bien, ¿viste? Sacamos un poco de su pelito, muy bien. Este pescadito ahora ya no va a volver a picar con este porque no le va a gustar que le salga. ¿Sí? Miren. Uy. Todo este rato estaba en un lugar tan bonito hasta que nos encontramos una trucha arcoíris chiquitita. ¿Verdad, papá? ¿Le volvimos al agua para Sí. que siga creciendo? Ya. Sí, porque era creo que era un pez, un pez trucha bebé. Oigan, si quieren, pueden hacer esto. Para la de los de gusta, un like y suscríbete y toca la campanita. ¡Tin, tin, tin! Para mi papá tenga más suscriptores y yo tenga más TikTokers. Cuando sea como una TikToker. Miren. Este es una fario, pero chiquitita, así que la vamos a volver al agua. Así que vamos a ver. Aquí la vamos a echar a la agüita. Aquí está. Bueno, ven para acá. Chucha, te fuiste. Ya. Se fue. Ahora vamos a andar en YouTube. Y espérenme porque voy a cortar un poco.